Antes de que cese el estío y llegue el otoño, en el cálido intervalo en que el aire pesa y los colores se ablandan, las tardes suelen vestir ropas solemnes, de prestigio falso. Son comparables a aquellos artificios de la imaginación en que las nostalgias son de nada y se prolongan, indefinidas como las estelas de los barcos, formando la misma culebra sucesiva. En estas tardes me llena, como marea de un mar, un sentimiento peor que el hastío, pero al que no cabe llamar de otro modo más que hastío. Un sentimiento de desolación sin lugar, de completo naufragio del alma. Siento que perdí un Dios complaciente, que la sustancia de todo murió. Y el universo sensible es para mí un cadáver que amé cuando era vida. Pero todo se ha vuelto nada en la luz aún tibia de las últimas nubes coloridas. Mi hastío asume aspectos de horror. Mi disgusto es miedo. Mi sudor es frío. Pero es fría la conciencia de mi sudor. No hay malestar físico, salvo que el malestar del alma es tan grande que pasa por los poros del cuerpo y lo inunda a él también. En tanto el hastío, tan soberano el horror de estar vivo, que no se me ocurre qué puede servir de calmante, de antídoto, de bálsamo u olvido de él. Dormir me horroriza como todo. Morir me horroriza como todo. Avanzar y detenerse son la misma cosa imposible. Esperar y decreer se equivalen en frío y ceniza. Soy un estante de frascos vacíos. Y sin embargo, qué nostalgia del futuro. Si dejo que los ojos vulgares reciban el saludo muerto del día iluminado que termina, qué gran entierro de la esperanza se desplaza por el silencio aún dorado de los cielos inertes. Qué cortejo de vacuos y nadas se expande en azul escarlata para luego palidecer hacia las vastas planicies del espacio blanquecino. No sé lo que quiero o lo que no quiero. Dejé de saber querer, de saber cómo se quiere, de saber las emociones o los pensamientos con que ordinariamente se conoce que estamos queriendo o queriendo querer. No sé cómo soy o qué soy, como alguien sepultado por un muro que se desmorona, yazgo bajo la vacuidad desplomada del universo entero. Y así voy, tras la estela de mí mismo, hasta que la noche entre y un poco del sosiego de ser diferente ondule, como una brisa, en el comienzo de mi impaciencia de mí. Ah, y la luna alta y mayor de estas noches plácidas, tibias de angustia y desasosiego. La paz siniestra de la belleza celeste, ironía fría del aire caliente, azul negro en brumas de luz de luna y tímido de estrellas. Que esta hora horrorosa decrezca ya hacia lo posible o crezca hacia lo mortal. Que no despunte nunca la mañana, y que yo y esta alcoba y su atmósfera interior a la que pertenezco, todo se espiritualice en noche, se absolutice en tiniebla, y que de mí no quede una sombra siquiera de recuerdo que manche lo que no muere, sea esto lo que fuere. Ojalá quisieran los dioses, corazón mío y triste, que el destino tuviese un sentido. Ojalá
Ojalá quisiera, antes, el destino que los dioses lo tuviesen. Siento a veces, despertándome en la noche, manos invisibles que tejen mi suerte. Yacer es para mí la vida. Nada de mí interrumpe nada. La tragedia principal de mi vida es, como todas las tragedias, una ironía del destino. Me repugna la vida real como una condena. Me repugna el sueño como una liberación sórdida. Pero vivo lo más miserable y lo más cotidiano de la vida real. Y vivo lo más intenso y lo más constante del sueño. Soy como un esclavo que se emborracha a la hora de la siesta. 2 miserias en un cuerpo solo. Sí, veo nítidamente, con la claridad con que los relámpagos de la razón recortan contra el fondo siniestro de la vida de los objetos cercanos que le dan forma para nosotros. Lo que hay de vil, de rastrero, de dejado y de facticio en esta rúa dos doradores que es para mí la vida entera, esta oficina sórdida hasta su médula humana, este cuarto mensualmente alquilado, donde nada sucede a no ser que el que en él vive un muerto, este almacén de la esquina, cuyo dueño conozco como la gente conoce a la gente, estos muchachos de la puerta de la vieja taberna, esta inutilidad trabajosa de todos los días iguales, esta repetición pegajosa de los mismos personajes, como un drama que consistiese apenas en la escenografía y donde el decorado estuviese al revés. Pero también me doy cuenta de que huir de esto implicaría dominarlo o repudiarlo. Y yo ni lo domino porque dentro de lo real no lo excedo, ni lo repudio, porque sueñe lo que sueñe, termino siempre donde estoy. Y el sueño, la vergüenza de huir hacia mí mismo, la cobardía de tener como ámbito de vida aquel residuo del alma que los otros tienen solo mientras duermen, en la figura de la muerte con que resuenan, en la calma con que parecen vegetales multiplicados. No poder tener un gesto noble que no sea de puertas para adentro, ni un deseo inútil que no sea realmente inútil. Definió César por entero la figura de la ambición cuando dijo aquellas palabras. Más vale ser el primero de la aldea que el segundo en Roma. Yo no soy nada, ni en la aldea ni en ninguna Roma. Al menos el dueño del almacén de la esquina es respetado desde la Rúa da Asuncao hasta la Rúa da Victoria. Es el César de una cuadra. Yo superior a él. ¿En qué? Si ser nada no comporta superioridad, ni inferioridad, ni comparación. Es el César de toda una cuadra, y las mujeres se sienten consecuentemente atraídas por él. Y si arrastro, haciendo lo que no quiero, y soñando lo que no puedo tener, mi vida, absurda como un reloj público parado. Aquella sensibilidad tenue, pero firme, el sueño prolongado pero consciente, que forma en su conjunto mi privilegio de penumbra. El hombre vulgar, por más dura que le resulte la vida, tiene al menos la felicidad de no pensarla y vivir la vida naturalmente, exteriormente, como un perro o un gato. Así hacen los hombres del común, y así se debe vivir la vida para que se pueda contar con la satisfacción del gato y del perro. Pensar es destruir.
El propio proceso del pensamiento lo indica como un imperativo para el mismo pensamiento, porque pensar es descomponer. Si los hombres supiesen meditar en el misterio de la vida, si supiesen sentir las 1000 complejidades que acechan el alma en cada pormenor de la acción, no actuarían nunca, no vivirían tampoco. Se matarían de puro asustados, como los que se suicidan para no ser guillotinados al día siguiente. Día de lluvia. El aire es de un amarillo escondido, como un amarillo pálido visto a través de un blanco sucio. Apenas si hay amarillo en el aire agrisado. La palidez de lo grisáceo, empero, no muestra amarillo en su tristeza. Cualquier alteración de las horas habituales trae siempre al espíritu una novedad fría, un placer levemente incómodo. Quien tiene la costumbre de salir de la oficina a las 6 de la tarde y sale, por casualidad, a las 5, siente de inmediato que tiene un feriado mental y algo así como una pena de no saber qué hacer de sí mismo. Ayer, por tener que hacer lejos de la oficina, salí a las 4 de la tarde y a las 5 ya había terminado mi tarea alejada. No suelo estar en la calle a esas horas y por eso estaba en una ciudad diferente. El tono lento de la luz en los escaparates usuales era de una dulzura estéril y los transeúntes de siempre pasaban junto a mí por la ciudad de al lado. Marineros desembarcados de la escuadra atracada ayer a la noche. La oficina a esa hora estaba abierta todavía. Volví a ella ante el asombro natural de los empleados de quienes ya me había despedido. ¿Así que volviste? Sí, volví. Allí estaba, libre para sentir lo que fuere, solo entre los que me acompañaban sin que, espiritualmente, allí estuviesen para mí. Era, en cierto modo, el hogar, o sea, el lugar donde no se siente. Pienso a veces, con un deleite triste, que si un día, en un futuro al que ya no perteneceré, estas frases que escribo perdurasen reconocidas, habré encontrado por fin a la gente que me comprenda, a los míos, a la familia verdadera en cuyo seno nacer y ser amado. Pero lo cierto es que, lejos de nacer en ella, para ese entonces ya habré muerto hará mucho. La comprensión recaerá solo sobre mi esfinge, cuando el cariño ya no pueda consolar a quien ha muerto, de la indiferencia exclusiva que conoció cuando vivo. Tal vez un día comprendan que cumplí, como ningún otro, mi deber innato de intérprete de una parte de nuestro siglo. Y cuando lo comprendan, escribirán que en mi época fui incomprendido, que desgraciadamente viví entre el desinterés y las frialdades de los que me rodeaban, y que es una pena que tal cosa me sucediera. Y el que esto escriba será, en la época en que lo haga, tan poco comprensivo de mi análogo de aquel tiempo futuro, como lo son hoy de aquellos con quienes vivo. Porque los hombres solo aprenden para uno de sus bisabuelos, que ya murieron. A los muertos y a nadie más,
sabemos enseñarles las verdaderas reglas para vivir. En la tarde en que escribo, el día de lluvia paró. Corre una alegría del aire demasiado fresca contra la piel. El día se va acabando, no en gris, sino en azul pálido. Un azul tenue que se refleja, incluso en los adoquines de la calle. Duele vivir, pero de lejos. Sentir no importa. Se prende uno u otro farol. En una ventana tan alta como la mía, hay gente que se entretiene viendo cómo terminó la jornada de trabajo. El mendigo que al pasar me roza se asombraría si me conociese. En el azul menos pálido y menos azul que se refleja en los edificios, atardece un poco más la hora indefinida. Cae leve, hacia su fin, el día cierto, en que los que creen y se equivocan encajan en el trabajo de costumbre y tienen en su propio dolor la felicidad de la inconsciencia. Cae leve, onda de luz que cesa, melancolía de la tarde inútil, bruma sin niebla que entra en mi corazón. Cae leve, suave, indefinida palidez lúcida y azul de la tarde acuática. Leve, suave, triste sobre la tierra simple y fría. Cae leve, gris, invisible, monotonía apenada, hastío sin pesadez. 3 días seguidos de calor sin calma. Tempestad latente en el malestar de la quietud de todo. Vinieron a traer para que esta tempestad se desplazara a otro sitio, a un leve fresco, tibio y grato a la superficie lúcido de las cosas. Así, a veces, en este transcurso de la vida, el alma que sufrió porque la vida le pesó, siente súbitamente un alivio, sin que en ella tuviese lugar nada que lo explicase. Concibo que seamos climas sobre los lugares que se ciernen amenazas de tormenta, que se concentran en otro lugar. La inmensidad vacía de las cosas, el gran olvido que hay en el cielo y en la tierra. He asistido, de incógnito, al desfallecimiento gradual de mi vida, a la zozobra lenta de cuanto quise ser. Puedo decir, con aquella verdad que no necesita flores para saber que está muerta, que no hay cosa que yo haya querido o en la que haya puesto, aunque sea por un momento, el sueño de ese único momento, que no se haya deshecho debajo de las ventanas como el polvo en que se convirtió la piedra de una maceta caída en un piso alto. Parece, incluso, que el destino siempre ha buscado, primero, hacerme amar o querer aquello que él mismo ya había dispuesto para que, al día siguiente, yo viese que no tenía o no tendría. Espectador irónico de mí mismo, nunca, sin embargo, dejé de asistir al espectáculo de la vida. Y, desde que me conozco, me adelanto a cada una de mis vagas esperanzas para advertir en ellas lo que ha de disfrutarlas. Sufro el goce especial de disfrutar de antemano la desilusión de la esperanza, como una golosina amarga con algo dulce, en la que lo dulce se vuelve dulce contra lo amargo.
Soy un estratega sombrío que, habiendo perdido todas las batallas, traza ya sobre el papel de sus planos, disfrutando de su esquema, los pormenores de su retirada fatal, en la víspera de cada una de sus nuevas batallas. Me ha perseguido, como a un ente maligno, el destino de no poder desear sin saber que no podré tener. Si en un momento dado veo en la calle la silueta núbil de una muchacha y, por más indiferente que sea, conozco un momento en el que supongo que pasaría si ella fuese mía, siempre termina siendo cierto que, a 10 pasos de mi sueño, esa muchacha se encuentra con el hombre que veo, que es su marido o su amante. Un romántico haría de esto una tragedia. Un extraño sentiría esto como una comedia. Yo, sin embargo, mezclo ambas cosas, pues soy romántico en mí y extraño a mí, y doy vuelta a la página en busca de otra ironía. Unos dicen que sin esperanza la vida es imposible. Otros que a fuerza de esperanzada se vuelve vacía. Para mí, que no espero ni desespero, ella es un simple cuadro externo, que me incluye y al que asisto como a un espectáculo sin enredo, hecho solamente para entretener los ojos. Bailando sin nexo, mero oscilar de hojas al viento. Nubes en que la luz del sol cambia de colores, ordenamiento de viejas calles, casuales, en puntos discordantes de la ciudad. Soy, en gran medida, la misma prosa que escribo. Me desarrollo en fragmentos y párrafos. Me convierto en puntuaciones y, en la distribución desencadenada de las imágenes, me visto, como los niños, de rey con papel de diario, o, en el modo como creo el ritmo de una serie de palabras me corono, como los locos, de flores secas que siguen vivas en mis sueños. Y, por sobre todo, estoy tranquilo, como un muñeco de acerrín que, tomando conciencia de sí mismo, sacudiese de vez en cuando la cabeza para que la borla en lo alto del bonete en punta, parte integrante de la misma cabeza, hiciese repicar algo, vida tintineada de muerto, mínimo aviso al destino. ¿Cuántas veces, sin embargo, en medio de esta insatisfacción tranquila, no asciende por mí, poco a poco, hacia la emoción consciente, el sentimiento del vacío y del hastío de pensar así? ¿Cuántas veces no me siento, como quien oye hablar a través de sonidos que cesan y renacen, la amargura esencial de esta vida extraña a la vida humana? Vida en la que nada pasa, salvo en la conciencia que tenemos de ella. ¿Cuántas veces, despertando de mí, no entreveo, desde el exilio que soy, cuánto mejor fuera ser ese nadie que son todos, el feliz que tiene al menos la amargura real, el satisfecho que tiene cansancio en vez de hastío, que sufre en vez de suponer que sufre, que se mata, sí, en vez de morirse. Me convertí en una figura de libro, en una vida leída. Lo que siento está, sin que yo me lo proponga, sentido para que se escriba que se sintió. Lo que pienso enseguida está puesto en palabras, mezclado con imágenes que lo deshacen.
abierto en ritmos que son cualquier otra cosa. De tanto recomponerme me destruí. De tanto pensarme, soy ya mis pensamientos, pero no yo. Me exploré con una sonda y la dejé caer. Vivo pensando si soy hondo o no lo soy, sin más sonda. Ahora, a no ser esta mirada que me muestra, claro en negro en el espejo del profundo pozo, mi propio rostro que me contempla mirarlo. Soy una especie de baraja, de naipe antiguo e incógnito, la única que queda del mazo perdido. No tengo sentido, no sé de mi valor, no tengo con qué compararme para encontrarme de algún modo. No tengo nada que sirva para que me conozca. Y así, en imágenes sucesivas en las que me describo, no sin verdad, pero con mentiras, voy quedando más en las imágenes que en mí, diciéndome hasta ya no ser, escribiendo con el alma como tinta, útil tan solo para escribir con ella. Pero cesa la reacción y de nuevo me resigno. Vuelvo en mí a lo que soy, aunque yo no sea nada. Y algo así como lágrimas sin llanto arden en mis ojos secos. Algo así como angustia que no hubo me oprime ásperamente la garganta seca. Pero entonces ya ni sé qué fue lo que lloré, en el caso de que hubiese llorado, ni por qué fue que no lo lloré. La ficción me acompaña como mi propia sombra, y lo que quiero es dormir. Hay un gran cansancio en el alma de mi corazón. Me entristece aquel que nunca fui, y no sé qué especie de nostalgia es el recuerdo que tengo de él. Caí contra las esperanzas y las certezas, con todos los ponientes. Hay criaturas que sufren realmente por no haber podido vivir en la vida real con el señor Pickwick y no haber podido estrecharle la mano al señor Wardle. Yo soy una de ellas. He derramado lágrimas auténticas sobre esa novela por no haber vivido en aquel tiempo, con esa gente tan real. Los desastres de las novelas son siempre hermosos porque en ellos no corre sangre verdadera, ni se pudren los muertos en las novelas, ni en ellas la podredumbre es podredumbre. Cuando el señor Pickwick resulta ridículo, no es ridículo por serlo en una novela. ¿No será la novela una vida y una realidad más perfectas, creadas por Dios a través de nosotros, de lo que nosotros mismos somos, ya que, quién sabe, existimos tan solo para tratar de crear, sin lograrlo cabalmente nunca? Las civilizaciones parecen no existir más que para producir arte y literatura. Son palabras lo que de ellas nos habla y lo que de ellas nos queda. ¿Por qué, entonces, no serán esas figuras no humanas las verdaderamente reales? Me duele hondo, como algo molesto, en la existencia mental que llevo, pensar que esto pueda ser así. Los sentimientos que más duelen, las emociones que más acucian, son los que resultan absurdos. El ansia de cosas imposibles, precisamente porque son imposibles, la nostalgia de lo que nunca hubo, el deseo de lo que podría haber sido, la pena de no ser otro,
la insatisfacción de la existencia del mundo. Todos estos medios, tonos de la conciencia del alma, crean en nosotros un paisaje dolorido, un eterno poniente de lo que somos. El que podamos sentirnos es entonces un campo desierto que oscurece, triste de juncos a orillas de un río sin barcos, devorado claramente por una sola sombra, entre orillas distanciadas. No sé si estos sentimientos son una locura lenta del desconsuelo, si son reminiscencias de algún otro mundo en que habríamos estado, reminiscencias cruzadas y mezcladas, como cosas vistas en sueños, absurdas en la figura que vemos, pero no en su origen, si lo supiésemos. No sé si hubo otros seres que fuimos, cuya plenitud sentimos hoy, en la sombra de que ellos somos, de una manera incompleta. Perdida la solidez y concibiéndola nosotros mal en dos exclusivas dimensiones de la sombra en que vivimos. Sé que estos pensamientos de la emoción duelen con rabia en el alma. La imposibilidad de figurarnos una cosa a la que correspondan, la imposibilidad de encontrar algo que sustituya eso a lo que se abrazan en visión. Todo esto pesa como una condena dictada no se sabe dónde, o por quién, o por qué. Pero lo que nos queda de sentir todo esto es con seguridad un disgusto de la vida y de todos sus gestos, un cansancio anticipado de los deseos y de todos sus modos, un disgusto anónimo de todos los sentimientos. En estas horas de pena sutil, se nos hace imposible, hasta en sueño, ser amante, ser héroe, ser feliz. Todo está vacío, hasta en la idea de lo que es. Todo eso está dicho en otro lenguaje para nosotros incomprensible, meros sonidos de sílabas sin formas de entendimiento. La vida es hueca, el alma es hueca, el mundo es hueco. Todos los dioses mueren de una muerte mayor que la muerte. Todo está más vacío que lo vacuo. Todo es un caótico amontonamiento de nada. Si pienso esto y miro, para ver si la realidad apacigua mi sed, veo casas inexpresivas, caras inexpresivas, gestos inexpresivos, piedras, cuerpos, ideales. Todo está muerto. Todos los movimientos son parajes. El mismo paraje, todos ellos. Nada me dice nada. Nada me es conocido. No porque me extrañe, sino porque no sé qué es. Se perdió el mundo. Y en el fondo de mi alma, como única realidad de este momento, hay una pena intensa e invisible. Una tristeza que es como el sonido de quien llora en una habitación oscura. Siento el tiempo como un dolor enorme. Es siempre con una conmoción exagerada que abandono todo. El pobre cuarto alquilado donde pasé unos meses. La mesa del hotel de provincia donde pasé 6 días. La propia triste sala de espera de la estación del ferrocarril donde perdí 2 horas aguardando el tren. Sí, pero las buenas cosas de la vida, cuando las abandono y pienso, con toda la sensibilidad de mis nervios, que nunca más las veré y las tendré, por lo menos en aquel preciso y exacto momento, me duelen metafísicamente. Se me abre un abismo en el alma y un soplo frío de la hora de Dios me roza la mejilla lívida. El tiempo, el pasado. Hay algo, una voz, un canto, un perfume ocasional.
Alza en mi alma el telón de mis recuerdos. Ah, lo que fui y nunca más seré, lo que tuve y no volveré a tener. Los muertos que me amaron en mi infancia. Cuando los evoco, toda mi alma me enfría y yo me siento desterrado de corazones, solo en la noche de mí mismo, llorando como un mendigo el silencio cerrado de todas las puertas. Prosa de vacaciones. La playa pequeña, que forma una bahía pequeñísima, excluida del mundo por dos promontorios en miniatura, era, en aquellas vacaciones de 3 días, mi retiro de mí mismo. Si bajaba hacia la playa por una escalera tosca que empezaba, arriba, siendo de madera, y en la mitad se convertía en escalones tallados en la roca, con un pasamano de hierro oxidado. Y, siempre que yo bajaba por la escalera vieja, y sobre todo desde la piedra hacia abajo, salía de mi propia existencia y me encontraba. Dicen los ocultistas, o algunos de los ocultistas, que hay momentos supremos del alma en que ella recuerda, con la emoción o con parte de la memoria, un momento o un aspecto, o una sombra de una encarnación anterior. Y entonces, como regresa a un tiempo que está más cercano de su presente, del origen y del comienzo de las cosas, siente, en cierto modo, una infancia y una liberación. Se diría que, bajando por aquella escalera poco usada ahora, y entrando lentamente en la playa pequeña siempre desierta, yo empleaba un proceso mágico para encontrarme más cerca de la mónada posible que soy. Ciertos modos y aspectos de mi vida cotidiana, representados en mi ser constante por deseos, rechazos, preocupaciones, se evadían de mí como emboscados en la penumbra. Se borraban en las sombras hasta que ya no se podía reconocer lo que eran. Y yo alcanzaba un estado de distancia íntima en el que se me hacía difícil acordarme del día de ayer, o reconocer como mío al ser que en mí está vivo todos los días. Mis emociones de siempre, mis hábitos regularmente irregulares, mis charlas con los demás, mis adaptaciones a la constitución social del mundo. Todo esto me parecen cosas leídas en algún lado, páginas inertes de una biografía impresa, pormenores de una novela cualquiera, en aquellos capítulos intermedios que leemos pensando en otra cosa. Y el hilo del relato vacila y cae, hasta serpentear por el suelo. Entonces, en la playa donde no había otro rumor que el de las propias olas, o el del viento que pasaba alto, como un gran avión inexistente, me entregaba a una nueva especie de sueños, cosas informes y suaves, maravillas de la impresión profunda, sin imágenes ni emociones, limpias como el cielo y las aguas, y sonando como las volutas que se desenredan del mar al alzarse del fondo de una gran verdad, trémulamente, de un azul oblicuo a lo lejos, cobrando un color esmeralda en la llegada, con transparencia de otros tonos verdes sucios y, después de quebrarse, chirriando, deshecho sus 1000 brazos y extendidos en la arena tostada y en la espuma dispersa, congregando en sí todas las resacas, los regresos a la libertad del origen, las nostalgias divinas, las memorias, como esta
que del origen, como esta que de manera informe no me dolía, como residuo de un estado anterior, feliz por bueno o por ser, sencillamente otro, un cuerpo de nostalgia con alma de espuma, el reposo, la muerte, el todo o nada que cerca, como un gran mar, la isla de náufragos que es la vida. La dulzura de no tener familia ni compañía, ese suave gusto, como el del exilio, en que sentimos el orgullo del destierro que hace resaltar en voluptuosidad incierta la vaga inquietud de estar lejos. Todo esto yo lo disfruto a mi modo, indiferentemente, porque uno de los detalles característicos de mi actitud espiritual es que la atención no debe ser cultivada exageradamente, e incluso el sueño debe ser mirado desde lo alto, con una conciencia aristocrática de estar dándole vida. Otorgar demasiada importancia al sueño sería dársela, al fin de cuentas, a una cosa que se separó de nosotros mismos, que se configuró según sus posibilidades en realidad, y que, por eso, perdió el derecho absoluto a nuestra consideración hacia ella.